Puag thaum ub uas twb tau ntau tiam neeg los lawm, muaj ib lub zos nyob ze hauv ib lub taw tsua. Nyob rau ntawm lub zos no kuj muaj li ntawm 28 xwb, yog ib lub zos uas muaj huab cua txias zias, muaj nas muaj noog coob heev. Nyob rau thaj chaw ntawm no yog ib lub zos uas muaj chaw nrhiav noj nrhiav haus dav thiab deb heev. Nyob rau lub zos ntawm no tseem muaj ib nkawm niam txiv uas tus leej niam tab tom muaj ib plab me nyuam yuav los so sai sai no. Yog li muaj ib hnub tus leej txiv thiaj tau mus tua nas tua noog txhawm rau coj los muag kom tau nyiaj los yuav qaib thaum nws tus poj niam los so thiaj li yuav tau noj. Nkauj Huab, koj nyob no ces saib tsev kom zoo thiab txhob ua tej yam hauj lwm hnyav hnyav nawb, es kuv mus tua nas lawm ib chim kuv mam li los. Ua li os Leej Sua, mus ces ua zoo saib nawb, mus ib chim koj ho los. Ces tom qab Nuj Sua nrog Nuj Sua tus poj niam uas Nkauj Huab tham tag ces Nuj Sua thiaj tau mus npaj, nws tau mus nqa nws rab phom, ces Nuj Sua thiaj li tau tawm mus yos hav zoov lawm. Nuj Sua txoj kev mus tua nas tua noog zaum no nws kuj tsis tau paub hais tias xyov yuav tua tau nas tau noog li cas thiab, tiam sis Nuj Sua kuj tau mus. Nws mus mus tua nas tua noog, ib lub roob dhau rau ib lub roob, ib lub hav dhau rau ib lub hav. Mus txog tej thaj chaw uas hav zoov ntsuab xiab xiab, ua rau kab noog nas noog quaj zom pes zaws xwb, ua rau kho siab zim. Nuj Sua nws thiaj tau mus mus tua nas tua noog ib hnub nkaus, mus ib lub roob dhau rau ib lub roob. Ces nws mus mus lub hnub twb yuav poob lawm ntag, ces nws tau mus pom ib tug niam tais uas twb los laus lawm, tab tom los lov ntsuag. Niam tais, koj yog leej twg ua cas koj ho tuaj nyob ib leeg ntawm no? Tej no yog hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab xwb es koj tsis ntshai los? Kuv yog ib tug neeg ib txwm nyob rau ntawm no, kuv tuaj lov ntsuag xwb os. Es koj tuaj mus ua dab tsi thiab? Kuv tuaj mus tua nas tua noog xwb, ces tuaj pom koj nyob ntawm no xwb os. Vim kuv tus poj niam yuav los so lawm, kuv thiaj li tau tuaj tua nas tua noog txhawm rau coj mus muag kom tau nyiaj xwb os niam tais. Los, zoo heev li. Kuv muaj ib co tshuaj zoo heev li. Thaum koj tus poj niam los daws cev, koj muab rhaub rau nws haus tag ces nws yug me nyuam yooj yim heev li. Yog koj tsis xav li cas, koj mus nrog kuv pw ib hmos, es kaj ntug tag kis kuv mam li muab tshuaj rau koj. Ces Nuj Sua tseem cia li nrog tus niam tais no mus lawm. Qhov tseeb tiag tus niam tais no yog ib tug poj dab xwb, vim nws yog ib tug poj dab uas xav noj me nyuam mom tej plab nyuv. Yog li nws thiaj li tau dag tus txiv neej no hais tias nws muaj ib co tshuaj zoo heev, kom tus txiv neej no ntseeg es mus nrog tus niam tais so ib hmos, kom Nuj Sua qhia kev rau tus niam tais. Nuj Sua thiaj li tau txiav txim siab mus nrog tus niam tais no pw, uas yog nkawd hla los ntawm ib lub roob nkag rau ib koog hav zoov uas tsaus kawg nkaus. Ces tus niam tais thiab Nuj Sua nkawd thiaj li tau nkag rau hauv ib kis tsua uas yog tus niam tais poj dab qhov chaw nyob ntag. Ces Nuj Sua thiaj li tau mus nrog tus niam tais no nyob hauv lub qhov tsua no ib hmos. Ces kaj ntug plaws, lub qhov tsua ntawm no Nuj Sua yeej tsis tau tuaj dua thiab yeej tsis tau pom dua li. No yog thawj thawj zaug uas Nuj Sua tau tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no. Koj qhov tshuaj ne, nyob rau qhov twg os? Koj muab rau kuv es kuv yuav mus tsev lawm, vim yog tias nws twb liag heev lawm. Koj nqa yav tshuaj no mus, ces nco ntsoov muab luag mus xwb nawb. txhob muab kwv los yog muab nqa, tsam yav tshuaj no tsis leej lawm. Koj yuav tsum muab luag mus xwb nawb. Thaum twg yog koj tus poj niam yuav los so, ces koj kav tsij muab txiav coj los rhaub dej rau koj tus poj niam haus, ces yeej yug tau me nyuam yooj yim. Ces Nuj Sua txawm cia li muab yav ntoo no luag li tus poj dab hais lawm tiag. Ces nws los mus, ces tus poj dab thiaj li taug txoj kab uas nws luag yav ntoo no, thiaj li tau plaws ntawm lub qhov tsua uas rov qab lem los mus tsev lawm ntag. Nws thiaj li tau muab yav ntoo no luag raws txoj kev no los, uas yog rov qab los txoj kev qub uas thaum Nuj Sua tuaj mus tua nas tua noog ntawd. Ces tus Nuj Sua los mus lawm ces tus niam tais poj dab thiaj li tau caum Nuj Sua qab los thiab ntag. Thaum Nuj Sua los txog tsev lawm, nws tus poj niam Koj twb los los Nuj Sua, koj tuaj puas tau dab tsi ntshe sab koj heev pob? Aw, kuv twb los lawm Nkauj Huab, kuv tua tsis tau dab tsi li os, tab sis mas kuv pais ntsib ib tug niam tais, ces nws nyob pem plawv zoov dub pem na, ces kuv mus ntsib nws ces nws muab tau qhov tshuaj, yav tshuaj rau kuv nqa los xwb tiag. Ces nws hais tias yav tshuaj no mas zoo zoo rau thaum uas yus tus poj niam los yug me nyuam mas muab yav tshuaj no rhaub rau haus mas yug me nyuam yooj yim heev li no. Ces kuv thiaj li nqa tau yav tshuaj no los xwb os, tua tsis tau dab tsi li os koj niam. Ces Nuj Sua los mus txog tsev, tus poj dab kuj caum kuj raws tau Nuj Sua los txog tsev. Ces tom qab ntawd tus poj dab thiaj li tau los nrhiav tau Nuj Sua nkawd, nws thiaj tau los muab tus me nyuam noj tag, lauj tej plab tej hnyuv noj tag lawm tiag. Zaj no kuv tsuas los hais tso tseg txij no xwb. Zaj no qhia tau hais tias txhua leej txhua tus yuav mus laij mus yos hav zoov los yuav tsum ua zoo saib zoo xyuas, tsis txhob lam mus muab tej hmab tej ntoo luag ua dog ua dig. Vim yog tias yeej muaj dab neeg zoo li no lawm, txhua zaug peb mus laij mus yos hav zoov tej laus ib txwm tsis pub peb luag hmab luag ntoo.